Bonjorn e benvengut en la nòstra emission Aquí si manja ben. Encuei, descurbèm una osteria tradicionala dau país niçard. Un restaurant familial que se tròba en un canton populari de Niça, lo quartier de la Madalena. Aqueu luec si sòna da Popon e Marineta e avèm la fortuna, sto matin, d'aculhir lo mèstre Popon. Alora, bonjorn chef, coma va? Bonjorn en toi, va ben, va ben, e vos? E ben, va ben, siam contents de vi rescontrar. Alora, chef, despí quant de temps existe la vòstra osteria? Despí lo 1968, fa donca mai de 40 ans que siam aquí. Primo, èra una beguda que mon paigrand, qu'èra murador, avia bastida. E lo destin a fach que aüra ne'n sigui lo proprietari. Anem un pauc parlar dau menú. Cen qu'es la vòstra especialitat per lu antipasti? Nautres fèm lo banharòto, que seria un banhacauda, ma freda. Cen que cau per faire aquò? Si deu pilhar de liumes de sason, ben fresques, de tomati, de pebrons, de cebeta, de rifòi, e mème un òu e dur se volètz. Ma lo segret es en lo sauçon, perque li cau de pissalà dintre. E podètz precisar cen qu'es lo pissalà per lu nòstres auditors? Es una crèma d'amplor que si fa solament de Menton a Antíbol. Aqueu sauçon ne'n ven de l'epòca romana. Ma aüra, ven dur a trovar perque li a plus tant de pèis en la nòstra mar. Es laugier coma plat, fa pas grossir aquò? Coma tot plen d'especialitats niçardi que son fachi d'òli d'oliva e de liume. Siam en un país paure e au nòstre si podia pas manjar de vianda cada jorn. Donca, manjar niçard es bòn e, a mai d'aquò, fa de ben. Un darrier mot per lu nòstres auditors? Per la vòstra sanitat e per vi faire plasir, vi cau manjar niçard! E mercí tot plen, a si reveire, mèstre Popon. Chau viva, e portetz-ti ben, pichon!